Nau mai ki tēnei whakaaturanga ā-ipurangi o te tēpu. Kei te kōrero tātou e pā mai ana ki te whakatere waka moana. Hoturoa, me pēhea he tikanga hei whakamāro i te haere o te kaupapa o te whakatere moana, o te whakatere waka ki runga i te moana, ā, hei kai, hei mahi umanga motuhake pea mā tō tamaiti hei ngā tau e tū mai nei. Me whakauru ki roto i te whare mātauranga o te, te Pākehā. Ā, me whakauru ēnei tūmomo āhuatanga ki roto i ngā mahi katoa a, a te hunga taiohi, me kī, me te āhua anō kia whai mana i roto i ngā kaupapa marau, marautanga o, o ngā kura ērā āhuatanga, ki te pērā ka tautokona ēnei āhuatanga katoa, ka whai wāhi ā tātou taiohi ki te kawe i aua kaupapa, ā, hei kaupapa nui, hei kaupapa whakaora i a rātou. Tēnā koe, ka huri ki tō tamaiti, tūranga, hei te ao āpōpō, he aha tō hiahia mō tō reanga, mō tēnei mahi rangatira o tāua tīpuna? Ki ahau nei, ā, ko aku wawata, nē, kia kia puta a Ihu tēnei mea te whakatere waka. Ā, i te mea ki aku, ki, ki aku tirohanga ināianei, koinei tētahi o ngā tino kaupapa hei arataki, hei hiki i a tātou te iwi Māori, ā, i a tātou hoki te hunga rangatahi, ā, koinei hoki tētahi huarahi hei, hei whai hononga me kī ki ngā mahi a ngā tīpuna. Tēnā koe. Ā, hei whai oranga hoki anō mō tātou, mō ō tātou whānau hoki. Kia ora. Āwhina kia whakatāne au i ahau, he mahi pai noa iho tēnei mahi mā te wahine? Āe, pai noa iho. Me te mea hoki, i te mea kua āta whakaakohia te hunga e kuhu mai ana ki tēnei kaupapa, he kaha nō te katoa ki te tiaki i te katoa. Kua tino whānau te whānau nei. E āhei ana te kī, ko tēnei, ko te whānau o tēnei waka tōku whānau, ā, he hapū, he iwi, arā ko Ngāti Whakatere Waka. He ngāwari noa iho mā te wahine tēnei mahi, ā, i te mea he kaha noa ēnei ki te tautoko, ki te whakaako, ki te āwhina ina pīrangi nei. Engari ka waiho i a koe kia mahi i ngā mahi, Ae, he pai tera. Ka pai. Ā, e koro, ā, heke nuku mai. Me pēnei pea te kōrero. Mā te huruhuru ka rere te manu. E hia miriona ka pau i te kāwanatanga i roto i te kapu o, o Amerika. Ā, mā te huruhuru ka rere te manu. Ka pēhea rā tērā taha o tā tātou kaupapa? Ā, aua hoki. He uaua. Ā, e, ā, ā, e, koe nō rā, penga e hakaarohia ana ngā moni pau, ā, mō āku mahi mai taku tīmatatanga, ā, koe nō e, iti noa iho ngā moni riro mai i a, i a, i a mātou, ā, I wetehe tō ngā, i te kāwana i, engari hone ko, ko te mea nui ana, hone ko te mea i, i oti ai ngā mahi i au i, i runga ana o te, i ngā mahi, i a ōku mahi i mua atu i taku huringa i te, te e, tārai waka nā ngā hanga piriti nei, nā ngā, nā wetahi o ngā, ngā, ngā pūtea o ngā, ngā, ngā moni i toe mai ki au i oti ai a Te Aurere i te tuatahi. Ah. Nā, hoi nō, a, kia kaha ngā, ngā tamariki nei a, āpōpō ki te wero atu i, i wētahi o ngā, wētahi o ngā, nā i te kāwanatanga i ngā, ngā wāhi e tika ana kia, Kia kore, kia kore i te kaupapa nei e ngaro. E ngaro, wera, wera te mea nui. Kei aku rangatira tēnā koutou. Ko ngā tikanga a ngā tohunga o mua o te whakatere waka. Kai konei, kai te tēpu, haurua o te iwa, pō Wenerei, Whakaata Māori, homai wō tā ringa.